Taqsiṭ n usaru-agi ɣezzifet mačči d kra. Kul wa di tama-s yettheggi i lexdeɛ akked tiḥila. Ɣer Leqbayel i d-teḍra tagi, slet-as-d kan ar taggara. Di taddart yella yiwen n sselṭan, semman-as Ɛemmi Gwilal. Ḥnin maca yettɣurri-t cciṭan. Yesɛa yiwet n teqcict tcebbeḥ-as ussan, isemma-yas Medḥuḥa Ɛemmi Gwilal. Llant daɣen teqcicin nniḍen, Gurara, Furas d Ḥnifa. Di taddart-nni i zedɣent d timdukal. Yiwen wass sselṭan iceyyeɛ yelli-s d teqcicin-a ar taddart ibeɛden ad wtent abendayer, ad d-ḥellint talqimt n wass-a. Mi wwḍent, izewwer-asent-id yiwen, ikkes-asent ayen i d-ḥellant s lqella d lɛella. Ɛerḍent ad rewlent ass-n. Gurara d Furas rewlent si lǧiha, Medḥuḥa d Ḥnifa si lǧiha nniḍen. Ata yusa-d yiwen n taddart-nni-nsent, d Ɛemmi Gwilal i t-id-iceyyɛen ad iqelleb fell-asent. Imakaren-nni rewlen-d. Gurara texdem annar di yelli-s n tmurt-is. Terfed-d asɣar ass-n deg umgarḍ i Furas tettekka. Afalkay yufa-tt din, temmut teẓẓel di lqaɛa. A Gurara, anwa i ixedmen akka? D Ḥnifa i d ssebba n lmut-is tura. Ḥnifa tergagi tasa-s, Furas d weltma-s ay tella. D lmuḥal ad teqbel lemḍerra-s, yak d nettat i tt-yessemlalen d ufalkay s tuffra. Teggugem kan yal ass, tewhem ur d-tenni wara. Teggugem kan yal ass, tewhem ur d-tenni wara. Sselṭan yeqqen-itt ɣer usaklu, yeggul ur s-ittserriḥ ara, alarmi tenna-d d acu i d att-yeǧǧan tenɣa Furas di lɣaba. Yemma-s n Ḥnifa ur tt-ntettu, teqber ur tezmir ad texdem kra, tettraǧu kan tettraǧu, armi tt-tewwi lmut, dayen teɛya. Sselṭan yeḥzen mačči d kra, imi d tameṭṭut lɛali i tella. Ihi sselṭan ixdem-as lǧanaza, iɛezza-ten-id yiwen n umsebrid ad ten-iṣebber. Mi yewweḍ yenna: "Ad awen-iɛḍem Rebbi lajer, ay imawlan n lǧanaza. Iṣer-iw yeɣleb leɛwanṣer, tasa-w ɣer daxel i tezza, kul ccedda tettabaɛ-itt talwit, ǧǧiɣ-ken a leḥbab beslama. Akka kan ay d ddunit, kul wa d acu i as-tefka." Ḥnifa teḥzen ɣef yemma-s tura, maca tettkemmil tudert, ilaq ad d-terr ttar di lbaṭel i d-tger fell-as Gurara. Ḥnifa terwel, ur teǧǧi tazniqt, tuddar akk fell-asent tɛedda, akken akka i d tadukli ass-a. Ad txellṣeḍ ayen ur texdimeḍ ara. Tameɣbunt teggra-d di yir liḥala, Gurara tefreḥ i wayen i texdem tura, yak d ttar i d-terra. Afalkay ad d-yeggri ɣer ɣur-s tenwa, netta ur iseqsay ara akk ma temmut neɣ tella. Ul-is yemmut imi temmut Furas di lɣaba. Armi d yiwen wass, Gurara d Medḥuḥa ffɣent ad kksent ɣef lxaṭer. Medḥuḥa teɣli-d deg wawal ɣef Furas. "A Gurara, ḥader kan d kemm i yenɣan Furas." Nettat tesɛuẓẓeg terra-yas s lekdeb akked tmenqas. Tugad ad tt-tqerḍ i baba-s, tḍegger-itt deg uceḥraraf ɛlayen ad terreẓ. Armi ɛeddan kra n wussan ɣef tedyant-agi, innulfa-d dakken tettidir Medḥuḥa, ma d Ḥnifa di yal taddart tettdawi imuḍan s leḥcic yellan di lɣaba. Yiwen wass, tesseḥla yiwen n yilemẓi, dɣa iruḥ ittnadi fell-as, ur yelli wemkan yeǧǧa. Armi i tt-id-yufa deg ubrid-nni ansi tewlef tettɛedda, inna-yas: "A Ḥnifa, ma tqebleḍ ad tiliḍ yid-i?" Nettat tenna: "Lexbar imi ara ɛeddin 8 n wussan, mulac ur yi-ttnadi ara." I taggara, ilemẓi-nni d Ḥnifa gan tameɣra, Medḥuḥa tuɣal ɣer baba-s, yefreḥ mačči d kra. Gurara teggra-d di nndama, akka d lḥeqq i yugaren lbaṭel dima. Asaru ur yemɛin ma tezza tasa, taqsiṭ-agi d amedya i yemdanen s umata. Taqsiṭ-agi d amedya i yemdanen s umata. Tanemmirt. Taqsiṭ n usaru-agi ɣezzifet mačči d kra. Kul wa di tama-s yettheggi i lexdeɛ akked tiḥila. Ɣer Leqbayel i d-teḍra tagi, slet-as-d kan ar taggara. Di taddart yella yiwen n sselṭan, semman-as Ɛemmi Gwilal. Ḥnin maca yettɣurri-t cciṭan. Yesɛa yiwet n teqcict tcebbeḥ-as ussan, isemma-yas Medḥuḥa Ɛemmi Gwilal. Llant daɣen teqcicin nniḍen, Gurara, Furas d Ḥnifa. Di taddart-nni i zedɣent d timdukal. Yiwen wass, sselṭan iceyyeɛ yelli-s d teqcicin-a ar taddart ibeɛden, ad wtent abendayer, ad d-ḥellint talqimt n wass-a. Mi wwḍent, izewwer-asent-id yiwen, ikkes-asent ayen i d-ḥellant s lqella d lɛella. Ɛerḍent ad rewlent ass-n. Gurara d Furas rewlent si lǧiha, Medḥuḥa d Ḥnifa si lǧiha nniḍen. Ata yusa-d yiwen n taddart-nni-nsent, d Ɛemmi Gwilal i t-id-iceyyɛen ad iqelleb fell-asent. Imakaren-nni rewlen-d. Gurara texdem annar di yelli-s n tmurt-is, terfed-d asɣar ass-n deg